Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei sai kaina guay thiu, asei suina charuk tangmei nthaeknei tingmik, September suina charuk tingmik khou hei nangniw ta Khrista tuang zanc gay neihlamei ruina zingthuan riulou e. Nit diu gaymei gaymei nai kan diu. Kumna reymei khou sei tuang gaychamv kingsamlou di khou, Nthanmei gaychamv hei Mark rui hymei thaylana paloupui tuang e. Mark kabamv 9, karian 38 khou rui 43, 45, 47 khou rui 48. Baihmei ravsic nthau ganhmei ganv khat. Mi ganv khou tei John rui Jisu khou sa the, Dinhpouc, meic ganv khat nang zanc khou rui ravsic nunc ta nthau ganv bammei ta aniw howna hei tei sw riu twna aniw rui kata sa the. Kalam thu kamei aniw thei laymei hamh e. Tiki Jisu rui sa the, Kata kham ti nang e, kalam thu azanc khou rui charynmei taanv taanvmei ganv khatna sini ata sw kasi nuang rap ngam ni tu hamh e. Kalam thu aniw ta how mu makpuimei tei aniw biak liangmei de. Thow puni, nangniw Khristamei e twpui zaeng rui nangniw ta duichu buangcna sini tiizanglou e thei, ai rui nangniw khou kachang kalingna sa tu e, katuang swan khat sini maan dat mak khe. Thow puni, lwmmei nthiammei alau ganv khat ta tiphay suiloupuimei ta tei thu, kaguang khou napriak tauc daihmei leilouna duipui khou phayloumei rui kakhang gaymei de. Nang baanv rui nang ta tiphay sui khang sui thei, hei tei danc ganv o. Baanv kanei naina amit danc makmei meic kuam thangc tatmei suang baanv akhat makna ringhmei khou gutmei rui nang khang gaeng e. Khatni nang phay rui nang ta tiphay sui thei, hei tei danc ganv o. Phay kanei naina meic kuam khou phayloumei suang phay akhat makna ringhmei khou gut kanmei rui nang khang gay e. Nang mik rui nang ta tiphay sui khang sui thei, hei tei kuat ganv o. Nang mik kanei naina meic kuam khou phayloumei suang mik akhat makna Ravguangc guangcdic khou gut kanmei rui nang khang gay e. Meic kuam khou tei kaniw tuang nthan thei dat mak khe, mei ni amit dat mak khe. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei sai kaina guay thiu, asei tuang palou reymei khou Singsak, Numbers, kabamv 11, karian 25 khou rui 29 khou tei aniw pa tow e. Twmei kiu thu Moses ruina kapy swmei nunc khang ganv 700 ta kadah kanmei khou tei aniw kingtow the. Ravguangc tuang bumaengc tei ganv 700 khou tei guanglou twna ravmun dinthau kan e. Heikumna ganv nei Eldad khatni Medad kanei thu Ravguangc tuang ringhpouc tuang ariumei pheykai, tent of meeting daeng khou tei guang mak khwan e. Kumna kasini kanei khou ni Ravguangc tuang bumaengc guanglouna kanei ni ravmun dinthau the twna aniw kinglou kan e. Mei ruina dinhmei thu Ravguangc tuang kaipat, Ravguangc tuang bumaengc hei maansei kaguayna khang tiiloupui tuang e. Ravguangc tuang kaipat hei ganv khat ganv neina khang reserve lou tu ram mak ge. Tiki meic kaguayna khang Ravguangc rui chwnmei khatni Ravguangc rui tini tinimei khang kamei ruina mei tei tii pat re twna aniw khang dincloupui tuang e. Palou kaneimei tuang khou Tadin, Saint James chapter 5 karian 1 khou rui 6 khou aniw pa towlou e. Samei kiu thu, lungcgaymei nunc ta kakhymloumei, lungcgaymei nunc ntaw nangniw guang tho twna kamei rui sa kan e. Samei kiu thu nangniw ru khou guang punimei ryanra ryanriumei khang tei kangiwna kap la tho. Tabui zaeng khou rui tei nangniw lanv guay ram ngam puni the. Nangniw guay tuang lanv guay tei sau ngam puni the. Nangniw guay tuang kachaek danc di kaguay tei sauna maan ngam kani the. Heikum bi zaeng khou ruina nangniw kangiwna kap o twna sa e. Heikumna lungcgaymei nunc ruina lau taimei nunc tuang kaphi kadam tiswna tii mak ge. Heikumna Ravguangc ruina kaniw khang danc di tinimei tei kaniw khang nrit puni, charit hak puni twna aniw khang tiilou e. Lungcgaymei nunc ta hei tabui zaeng khou ruina kakhym tuang cho ti thei, Thowkumhmei lungcgay lana lungcsi ryanramei nunc ta khang ngam makna, lung amat lana ganv khat khang kabaanv hamh pana tii ngam makmei ram lungcgay, khatni ram ningtow makna lungmei ram lungcgay ta kakhim bam tuang e. Heikumbi zaeng khou ruina nangniw lungc ta dawluai nimei tingmik khang kamei tiinuailou the twna Saint James rui salou e. Kumbi zaeng rui lungc amatmei guay, lungcgaymei guay tei hei lungcsimei nunc tang kha kaniw khang khatni ngamlou thuy makmei kaguay tei hei kakuamna khatni kapuangna nkhang gana bam khang Saint James ruina lungcgay singkhiumei kaguay tei hei kakhimloupui tuang e. Lungcgay singkhiumei hei tabui thu rui guang tuang cho ti thei, Ravguangc khou rui guang tuang e. Ravguangc tuang kaipat tei nzanna lungc o, akhatni khat khat tang khang gana lungc o twna Saint James ruina aniu maansei kaguay ta ni kabai tapui tuang the. Asei tuang gaychamv khou ruina aniu ta kabaipui tuang e. Ravguangc khou neihla zanggayna lungc bam khang aniu guay khou tiiloumei meic mik, meic ma, meic phay, meic baanc sinsw swna sinswna Ravguangc guangcdic khang rui twna lung khang aniu ta kabaipui tuang e. Asei hei aniu matat khou, aniu khou sense organ peyna nai e. Kum khat sini aniu khang pum tuang nanu kathumh aniu sei hei matat cham khou, mi kiu thu meic mik kanei, meic baanc kanei, meic phay kanei tuang hei aniu matat cham khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui salou kumna, nang mik ruina tiphay sui thei kuat gan o, nang baanc nang phay ruina tiphay sui thei dan gan o twna sa bammei kummei kaba cho twmei tei aniu matat cham khou, nguay, aniu baanc ruina, aniu phay ruina, aniu mik ruina tiphay sui thei tabui thiu sini na cho? Mi tuang phay suimei lam, damtapmei lam, kuat ganmei lam hei literal meaning samei kiu thu, katuang sentence khou samei tuang kaba kahak tei khatni kalatkaeng kahak tei tano tw tu ramei ki meaning tei aniu khang mpeyna allegorical swmei kummei thei, aniu khang thuk kanmei tuang symbolic meaning Poubauhmei Jisu Khrista ruina salou tuang e. Hei kiu thu, paap khatni nuanc taanv taanvmei khou hei karit naimei, akhatni nthanmei paap nai e. Mei tei tabui thiu swna aniu akhang nina cho? Heikumna tabui tei nritmei nuanc cho, khatni tabui tei chalamei khatni nthanmei nuanc cho twmei tei aniu khou tithay e. Heikumbi zaeng ruina nritmei nuanc, mortal sin, karit nai kamei aniu bumaengc chaeng luan ta aniu pumc ta tithay nimei nuanc taanc kan ni thei, aniu khang tabui tii pat cho twmei tei aniu khang tithaypui tuang e. Mortal sin twmei samei kaba kiu tabui ti cho ti thei, thayna thayna ta lana, mi tei si e twmei tei thay lana, kaba thayna kum pat puni the twna lungning kahak khou ruina matat lana, akhatni kakhat lana taanv bammei tei, khatni raengc, huna raengc lana taanv bammei tuang nuanc tei mortal sin sa tuang the. Heikumbi zaeng khou ruina aniu mik rui, aniu phay baanc rui taanv khuay ta malou kanmei tei nai thei, Poubauhmei rui kuaklou khang aniu nai khou, kamei samei kiu kaba kiu thu aniu Khrista khou lwmmei maan mak khang sa tuang e. Kumna kakhou rigunmei nai khang, khatni Khrista ta zauc bam khang, look to him and be radiant. Kaipouc Jisu Khrista ta zaucna aniu mi gaanv ka kana bam khang aniu ta kabaipui tuang the. Kumbi zaeng rui Jisu Khrista rui samei hei aniu khang lwmmei tanc kandiu khang, bumaengc chaeng luan khou nthuihmei sw diu khang aniu ta challenge sw tuang de. Reyliangmei khou aniu baanc tuang lam sa khou, aniu baanc kanei hei simei tuang khou kum de phay suimei tuang khou tii pat thei dan tap bo samei kaba kiu tabui ti cho? Aniu baanc hei taanv gay taanv khang taanv tu hamh na cho? Zauc khou, ramh gay tuang sin nuh mak na cho aniu baanc ruina? Kamei thei ramh la nuh mak na cho? Zauc khou, nguay, aniu baanc hei si tuang ni gay tuang ni kau nuh e, khatni sinsw nuh e. Aniu baanc khou mpeyna aniu depend sw e. Baanc naimei kaguay Ravguangc ta thuanc ku bam khou, meic baanc hei Ravguangc rui damcsuina damclou tuang e, khatni kamei ruina katuang raengc khou damcsuina damclou tuang e. Tiki baanc ruina nuanc mpeyna taanv e. Thau rey khou, Eve le Adam hei ni Eden pikuan khou tei nuanc taanv nei liang kanmei tei kanei baanc rui e twna aniu kakhan kha nai e. Samei kiu thu Eve ruina tu nuh makmei tu riu twmei tingthay tei kabaanc rui rey the, kabaanc tu the. Adam rui ni kabaanc ruina hamla mana tu kan the. Poubauhmei Jisu Khrista baanc, tiikuak tigayloumei baanc, akhatni healing tiiloumei baanc, maansei guay ta nzianna kawmei baanc, kazauhmei baanv, charyn charynmei taanv talou kanmei tuang baanv, kapu khou huayneyna kalummei tuang baanv, akhatni theihmei ta tiringclou kanmei tuang baanv. Kamei ruina mi tuang baanv tei hei Ravguangc hymdaih khang sw kan e. Heikumna khamhliang khou mi tuang baanv tei hei cross khou thaeng tingna thaeng kan e. Kumna Ringhpouc Ravguangc ruina katuang zei kailoumei paan khou rui aniu guay khang kabaanv hamh tingna cross khou theiloumei paan khou rui aniu khang ringh bam tiilou e. Heina ram makmei kabaanv kanei tei ruina ntian maansei phay 5000 pu khang kamei rui tiitulou e. Khatni kabaanv tei ruina nthanmei Eucharist khang suamlou e. Ntian laa lana kamei ruina thuanckuna Ringhpouc Kapu Ravguangc ta thuanckuna suaihiamloumei tian tei aniu taw nganvna Eucharist khou, Mass khou sinsw bam e. Hei rui dinhmei thu, baanv hei, aniu tei hei, aniu khang hei damcloumei hei nthanna lwm kandiu khang damclou tuang e. Kum khwan sini maansei baanv hei simei gaymei makmei tuang khou taanc key e. Maansei ganv khat ta abai adapmei, swluai swtiatmei hamhmei thei aniu khang agam agamei baanv ruina kazapna gauna swmei baanv mpeyna nai e. Kum bam khwan sini Ringhpouc ruina aniu khang hei gaymei lat, kalatkaeng khou nking suina king bam kandiu khang, akhatni kataanv khou taanc suina tat bam kandiu khang kamei ruina salou e. Kumna John tuang gaychamv khou aniu ruina pamei ganv khou hei, John kabam 10 27, 28 khou aniu hylou e, No one will snatch them out of my hand, twna salou e. Kaipouc Jisu Khrista ruina salou e, abaanv khou tiilou kanmei kaguay thu ganv khatna rui sini laa dat ngam rin ram hei sa khe salou e sam thu. Thow kummei Jisu Khrista khou kamei nsei de the twna laalou kanmei kaguay tei hei simei gay makmei ruina laa dat ngam mak khe, kabaanv khou tiilou ngam tuang the. Sai meic baanv khou hei pumtan khatni ngamv khatni gaylou zaylou ngammei tuang nai e. Heikumbi zaeng khou ruina abaanv tei hei ni Kaipouc Ravguangc ruina kahilouna khatni zaylouna timei kathui taanv aruaimei kathui khou gaymei taanv taanc mak ngam khang khatni kalatkaeng dindauhmei tuang baanv, akhatni kalatkaeng theilayna aniu taanc pat ngammei tuang baanv sw khang aniu karam khou, kumna Ravguangc baanv tei hei aniu ruina kou tan tanna tingmei pum ta khang aniu kalum bam khou. Kaneimei khou, aphay kanei rui, nang phay kanei rui nuan ta ni thei, mi ti phay sw ta danv tap gan nu, twmei tuang lat champa hei aniu kakhan zauc khou figurative language twna aniu khang tithay pi tuang de, symbolic language de tiki mi hei aniu khang tabui tuang cho twmei tei kakhan zauc khou. Aphay kamv khang nang latkaeng hei meic bung e twna salou e. Psalm 119 verse 5 khou kumna salou e. Ki Ringhpouc ruina aniu khang gay kanmei phay kanei tiiloumei hei aniu tabui ta nina cho? Meic phay kanei hei kandih khou tat tan tan e. Meic phay kanei hei aniu khang gay kan tuang mphang e. Meic phay kanei ruina aniu tat ni tat nimei bam khou tat nuh e. Meic ningting rui tat nimei bam khou ta meic phay ruina niamna latpiuna tatlou e. Meic phay ruina ai tat lak ge twna zaeng khatna sini sa mak ge. Tiki meic lungning khou ruina ning pat kanmei kaguay tei tat kan tho, tat ni the twna kakhan pat tei kumna meic phay ruina tat e. Heikumbi zaeng khou ruina thow kummei phay nuan taanv khang na, ganv khat ta kau khang, ganv khat ta kapan khang, ganv khat ta swluai khang sizinmei phay tei thu sansimei phay e da. Tiki aniu phay nai ruina Ravguangc ta thuanmei phay, kachak thaymei phay, Ravguangc latcham dinc ruan tanmei phay, khatni Ravguangc guangcdic khang ruina taanv swmei phay sw khwan ni tei thu, aniu phay hei sangaymei e. Heikumbi zaeng khou ruina Psalm 18 karian dam 13 khou aniu ruina pa tow e, Ringhpouc Ravguangc ruina aphay kanei tei hei sanlangna tuang phay kumna neihlana kauh khou luang bu khou kachakna tat bam kan khang kamei ruina damclou tuang e twna aniu khou hei tithaylou pi tuang e. Kummei zaeng khou ruina aniu phay hei kachak mana kummei thei aniu phay hei bou kei kan e thu aniu pumc khang hei charyn hei tuang si kan tuang e. Kummei zaeng khou rui bumaengh tuang phay, spiritual feet hei aniu bou kei mak khang karam khou, chaengkamv tei aniu tat sina tat khang Ravguangc latkaeng rui tiganvna kaganv kathuicna khou tat sina tatmei phay sw khang karam khou tabui cho tiki Psalm 119 verse 05 khou tei, 105 khou tei aniu kingtowmei ni the, kumna nang latkaeng hei khang thu gaanvmei e, kumna achaengluang khang mei bung e twna samei tei kumna aniu ni Ravguangc latkaeng tei aniu pheykamv khou tigaanv tan nunc khang aniu karam khou aniu khang mik hei gaanvmei e. Mik mak ge thei meicpumc kaguayna zing e. Heikummei zaeng khou rui mik hei aniu khang thuk kanmei tuang nanu akhat e. Mik hei meicpumc khang hei charynna pi tuang thuk e, na mik ruina aniu khang tandai tai ngam e. Tiki mik rui ni aniu tei hei nuan khou zay kailoumei bam azuh nai e. Zauhmei khou rui, kummei thei mik kakhipmei khou rui, kummei thei ntunna zauhmei khou rui, kummei thei aniu kathiak kathiakna taanvmei khou ruina mik khou rui ni nuan taanv khou hei mpeyna taanv kailou e. Nuan khou bammei mik ani nuan tuang mik zauh hei akumh the swna tikei cho. Zauhmei khou ruina thau baulamei tuang lungning khatni thau baulamei tuang taanv taanc pat re. Mik ruina meicpumc rui kahawmei tuang maengc, simei gay makmei tuang maengc aniu guay ruina zauc e. Mik ruina meickai lan akhatni meickai tuang syan guay zaucna mamalou e. Mik ruina ntung ga lungckhuaymei tuang mik khou rui ni zauclou e. Mik rui ni aniu mphauhmei tuang kummei thei zanc tatmei tuang khou aniu ruina taanv khang kahaw e. Mik ruina syandui syalan agam agammei tuang khou ni aniu taanv bammei azuh nai e. Heikummei zaeng ruina bumaengh tuang mik nai khang khatni bumaengh tuang mik ruina ramh guay tei hei zauh khang, Ravguangc tuang mik zauh rui zauhmei kumna aniu ni zauh khang kabai e. Twmei kiu thu mik hei aniu khang gay kan tuang e. Kummei zaeng ruina Ravguangc rui tingsaeng zaeng aniu khang gaanvmei riu tei hei zaucna bam khang khang mik gaymei tiiloumei kumna kaganv kathuicna katuang ramgay ta, Ravguangc tuang ramgay ta zauc kan diu khang aniu khang hei mik hei tiilou tuang e. Kummei zaeng khou rui aniu mik thu kanei tei hei tabui tuang sei hei zauc bam cho, sei hei tabui tuang ta aniu ruina ntunna zauc bam cho, rung bam cho, aniu kakhan zauc khou. Heikumna Ravguangc rui zauhmei khou tei zauc bam ta ni, heikummei thei mbaanv mik ruina zauc bam ta cho. Aniu baanv kanei nai lana gay taanv taanc bam ngam mak, phay kanei nai lana gaymei bam khou khatni gaychamv dinhmei tuang phay sw ngam mak, mik kanei nai lana gay tuang zauc pat ngam mak, twmak tu ti thu, guangcdic nai laki guangc mak kum, nthuihmeipu ta how laki, akhatni thay laki, leiluai ngam makna nthuih mak bam kum, aniu ruina Ravguangc guangcdic ta thay laki natow ngam mak kumna bam puni. Heikummei zaeng khou ruina aniu Ravguangc khou ganv kathuicna khou bam tan tanna aniu tuang pum tuang nanu kaguay hei sinsw swna sinlum ni khang Ravguangc rui maansei kaguayna ta suaihiamloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.